Governu destaka medidas estruturantes hodi garante sustentabilidade, hafoin produsaun mina iha Bayu-Undan remata. Tuir informasaun husi Governu Timor-Leste ne'ebé GMN asesa, iha notifikasaun formál husi empreza Santos kona-ba hapara produsaun iha kampu Bayu-Undan, Governu dasia reafirma katak tranzisaun ida-ne'e planeia tiha ona no implementa ona medida estratéjika sira hodi garante dezenvolvimentu husi setór enerjétiku nasionál. Governu define setór petróleu no rekursu minerais hanesan pilár ida husi dezenvolvimentu ekonómiku futuru Timor-Leste nian, no planeia atu esplora rezerva gás ne'ebé iha kampu Bayu-Undan bele utiliza tuir kontratu seluk hanesan kampu Judith no seluk tan, ho objetivu atu dada kadoras mai Timor-Leste. Aleinde ne'e, governu mós kontinua halo negosiasaun ho parseiru internasionál sira hodi permite konstrusaun husi gazodutu ida hodi transporta gás mai Timor-Leste. Lembra katak iha fulan Dezembru tinan kotuk, Primeiru-Ministru husi Timor-Leste no Austrália halo deklarasaun konjunta ida hodi afirma kompromisu nasaun rua nian ba dezenvolvimentu Greater Sunrise iha Tasi Timor. Estudu ne'ebé hala'o iha tinan 2024 konfirma viabilidade husi dezenvolvimentu Greater Sunrise iha Timor-Leste, no opsaun dada kadoras mai Timor-Leste ne'e viavel no iha liu vantajen ba povu Timor-Leste. Ekipa kobertura, GMN.